Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ ram mi ci kɔn ben ɔ, Aban, muɔcä kɛ tham, muɔcä kɛ tham. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa, tanɛ kɛ news ti banɛ ruac thi̱n, gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, news da̱ŋ diɔ̱k ti very important. Ti ta̱ŋ kɛn ɛ message ma wä kä ga kɛl, wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ piny rɛwdɛ, ɛ message ma wä kä cam dɔɔr, kä gaŋ dɔɔr Kiir, diɔ̱k yɛn, duŋ December, banɛ jɛ rɛl di. Mɔcɔ ŋa kɛ tham yɛn ɛ diaal December 15, te nhiam dan bi bɛnɛ. Kɛn news nɔ kɔn di ti ban lɛr. Kuɛ share kɛ na kɛl, ɛn wunɛ nɛ thilɛ music kɛ tacin. Mɛrɛ ŋa muc kɛ 1 second, jɛ ga̱a̱ ɛn dirɛ, jɛ ga̱a̱ messenger. Tɛ tiaŋ kɛl cuɔrɛ jɛ iba, jɛ ga̱a̱ messenger. Ko go̱o̱r, ko tɛ ni di go̱o̱r ba kuɛn ba ba. Thank you. Ya messenger cɛ delete kɛ kui̱ wun ni nɛy ti kɔn in ti yɔr ran kɛ ta̱a̱ ruac, cɛ gɔaa kɛ wun ni bɛ ruac bɛ päl. Ŋa̱c jɛ dɔ̱ŋ tia̱k kɛ message ŋa, ba jɛ ruac ban message dɛ piny ni walɛ bɛ wä jɛ. Cɛ lo̱k ni wun bɛ telephone kun kä, but cɛ la busy. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔn ni ŋän, news bɛ tuɔ kɛ cɛŋ kä kɛl, walɛ mɛ cɛŋ kä kɛl, kä pay wärɛw December, ɛ jɛn December da nak ni kɔn, ɛ ja̱a̱ŋ, genocide lat kɛ kɛ Nuɔrä kɛ December 2013, jɛn December 15 bi bɛnɛ, can duɔk kɛ ni na wäl ŋuan kärɔ̱diɛn, kɛ wä banɛ di, banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ tin, nɛ kɔn ti kɔn ni ca nɛ ja̱a̱ŋ, kɔn Nuɔrä banɛ kɛ tin, gat manɛ kɔn, kɛ ni nyɛ manɛ kɔn, ti ca nä from 2013 until today, banɛ kɛ tin, kɛ jɛn December mɛ kɛɛliw. Cɛ rɛ mi cia nɛn mi ci wä kä profile, cɛ profile cɛ share, cɛ change, jɔkɛ bi nɛn December namdɛ, bi ran nɛn thin, ma very important. Damarɛ ca näk kɛ 2013, ɛ ja̱a̱ŋ mi wa kam raar ciëndɛ. Damarɛ Martin Kueth Pɛt. Bi thurɛ dɛ bi nɛn. Still a big loss to me, mani cia ma walɛ ni. But jɛn wunɛ ni duɔ la tiɛm ŋɛ ni jɛ. Ba la tiɛm ŋɛ ni ciaŋ ni pay yɛn nak ni jɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn bak la tiɛm kɛ kɔn cie mani diaal, mani yɛn bä ni ti kɔn ca raan di na. Kɔn diaal banɛ December, banɛ jɛ kun nhiam kɛ wunɛ ni. Ciaŋ ma bey, ma ŋäc kɔn kɔn diaal. Mi te rɛ yiɛn kɔn ma ciaŋ walɛ, kä bɛ dɔŋ kɔn ma gat kɔn. First of all, news ti kɔn wathin, ko̱r kä Nasir. Ko̱r kä Nasir, gaŋ dɔr Kiir cɛ wä gɔaa, ko̱r mɔ te rɛ ji̱ käny gaŋ dɔr Kiir wɛ gɔaa. Diɛw jɛ ŋäc yɛn ni ci tuɔ, ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn, ci jɛ gaŋ dɔr Kiir bä, lɛ lär mi gɔaa lɔŋ, gaŋ jɛ dɔr Kiir. So ci gaŋ dɔr Kiir tɛkɛ ti yɛ win thin, wɛ kɛ win, we winning, we not losing. Jɛ dee lar yɛn, we winning, we not losing. Gaŋ dɔr Kiir is winning, is not losing. White Army gaŋ dɔr Kiir is winning, is not losing. So jɛ dee lar yɛn, kɔn thilɛ lose kä kɔn, we winning. Jɛn wä dhɔr dhɔran makɛ ni kɔn, and we winning. Jɛn dee lar yɛn kɛ ko̱r nan mɔ te kui̱ mɔ wä Nasir. Kä ko̱r mɔ, bi jiɛt ŋa̱c ni kɛn ja̱a̱ŋ ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ Padaŋ. Ba jiɛt ŋa̱c kɛn, kɛn ŋɔɔt ba jiɛt ŋa̱c kɛn. So nɔ, mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Ko̱r wɛ gɔaa, kä ŋuɛnɛ wä kɛ gɔw. Mi go̱r ni liɛŋdɛ, ŋuɛnɛ wä kɛ gɔaa, kä ko̱r wɛ gɔaa. Jɛn dee lar yɛn nɔ, great news. Kä wä we winning. That's a great news. Rɛwdɛ min dee diɛn, mɛmɛ wɛ kä jɛ gaŋ dɔr Kiir, wɛ kä kɛ jɛn nɛy kɔn kuɛ gaŋ dɔr Kiir kuɛ support. Message mɛ wɛ kä yɛ. Gabriel Wiu Chol, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you for support. Thank you. Thank you so much. Thank you. Andrew, guys, thank you, thank you. God wish, Panom, thank you so much for support. I just support a gor ko ba you support na no no. Gaŋ dɔr Kiir tɛkɛ message mi wä kä yɛ. Message mɛ, tɛkɛ yio̱w ti ca jakä Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Tɛkɛ yio̱w ti ca jakä Jubɛ. Yio̱w tɔ, ca kä kam dollar. Ci dollar jiɛn cɛ kä naŋ Makal. But ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ duɔth kä Jubɛ. Yio̱w ci duɔth kä Jubɛ. Ya, takɔ is no ka iwa. Yio̱w ti kɔn in ci duɔth kä Jubɛ. Ca kä kam wur mi cɔal a Gatwec Tiar, I think TER, Gatwec Tiar, wa Tiar, sorry. Gatwec Tɛr wala Tɛr, something like that. Gatwec Tɛr ca kam yio̱w ɛ tɔ ɛn ɣöö jɛn bɛ wä Addis. Jɛn Gatwec mucɛ cop kä Addis, TER niɛn ciötdɛ. First name dɛ Gatwec, last name ɛ TER. Pronunciation bɛ kulɛ gol. Dee cɛ Tɛr, dee cɛ kɛ Tiar, dee cɛ kɛ any man, any name canɛ guic ɔ. Pronunciation nan tekɛ kɛ thok cieŋ yɛn nɔnɔ. Gatwec ca jak kä Jubɛ, cɛ cop kä Addis. Kɛ these 2 days, tɛk kä Addis. Tɛk kä Addis, jɛn go̱o̱rä ni gaŋ dɔɔr Kiir. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, go̱o̱rä gaat gaŋ dɔɔr Kiir kä Addis kɛ yio̱o̱kɛ. Go̱o̱rä bɛ kä kɔ, wä dee kä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ wut mi cɔal lɛ Luak Thok Col Luak. Go̱o̱rɛ jɛ wun ni ca jiök ji̱ Jubɛ Luak Thok Col Luak mɛ mi ciɛ jɛ. Mɛ ca gun down kɛ ca jɔr bär kɛ yio̱w bakɛ jɔr bakɛ jur bär. Bi bär kɛ ni ba garɛ cam dɔr Kiir kɔn te rɛy buynä bakɛ go̱o̱rɛ bakɛ gun down wun ni mi. Kɛ wut. Yes. Okay. Okay, thank you. And then tɛkɛ wut mi te diɛn mi cɔalɛ Hanson Cuɔl James, ram kɛl kɛn in go̱rkɛ. Cikɛ lar ɛ wä nɔ kɛn Luak, bia lar kɛ mi wiak kɛ wä jiɛn Luak kɛn gar kɛn Hanson kä gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Bia ŋa̱c kɛ ɣöö ca yio̱w yuɔr piny kui̱diɛn kä ɣöö ba kɛ wä lär kä duɔ̱ɔ̱r. And then tɛkɛ wut mi cɔalɛ Nhial Gatwec, ram kɛl kɛn in go̱rkɛ. Cikɛ lar nɛ da̱ŋ diɔ̱k nɔ. And then kɛ gar mi cɔalɛ Cu Diɛɛr Jɛjɛy, go̱o̱rkɛ jɛ bä, ɛ kɛn ji̱ Jubɛ wä dee lär kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wut mi cɔalɛ Charlem Chan Lony, wala Lony, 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 Lony. Nɛy ɛ tɔ go̱o̱rkɛ kɛ gar ɛ da̱ŋ kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, gaat da̱ŋ dhieec go̱o̱rkɛ kɛ kä cam dɔr Kiir kä wä dee kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. So mi wi̱i̱ kɛ wä jiɛ bäkɛ post nɔ walɛ ɛn ciöt nɛn ti go̱o̱rkɛ bäkɛ kuën kä lany ɛmɔ nɛn letter nan go̱o̱rkɛ nɛ jɛ ŋa̱r mɔ min jiɛc kɛ jɛ. Ɛmɔ nɛ perception nan in nan ci nɛ lär kɛ jɛ wä cɛ cop kä Addis kɛ yio̱w. Message mi kuɛl wä kä yɛn wä ti kɔn in na gaŋ dɔr Kiir. Ɛn wä larɛ jɛ kɛ ɛn wä ni tɛn ni ti ca ja ca muc kɛ yio̱w ti ci wä rol bucnä kä bikɛ cop nɛ Gambɛlɛ kɛ go̱r kɔn nɛ ba ŋuanɛ ti kɔn in ti bikɛ cop nɛ kä Matar kɛn bi wä ni Matar ga guaŋ kɛn ba tɔr wä go̱r kɛn ba tɔr ba gar wä go̱r kɛn ba wur in cɔal Kaŋ Makan wä go̱r kɛn. So kɛn ni to ba kɛ wä go̱r kɛn ca yio̱w ca kɛ jɛ kä Gambɛlɛ kä ca kɛ jɛ kä Addis. So you guys be prepared kɛ wä nɛ ci duŋ yio̱w ni cop. Kä in yio̱w kɛn kɔn la tiam kɛ tha̱a̱ŋ an ti ŋuan kä kɔn. A jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ. Kä nɛy ti kɔn bia jɛ jɛ. Kä nɛ kɔn bia jɛ kä nɛ kɔn wä nɛnɛ ɛ message mɛ very important mɛ wä kä yɛn Nuɔrɛ diaal ti kɔn in kuɛ wa waya mi kuɛ support kä ku movement ni kɔn diaal ku kɛ support ɛn ɣöö can tekɛ ni ti ca moc kɛ yio̱w ti ni kä Jubɛ ti ca jɛ kä Gambɛlɛ kä ca jɛ kä Addis. Ala hediɛn ɛ wur mɛ cɔal ɛ Gatwec TER mɛ. Ɛ jɛ ram mi naan in hediɛn mi naŋ yio̱w mi käp yio̱w jɛn. Bia jɛ ku ŋa̱c bä yɛn gar ji̱ käny in gar mɔ te ciöt mɔ bia jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ ɛ wudan kä ɛ wur tɛk kä Gaa-jiök diɛw jɛ ŋa̱r mɔ. So yɛn bia jɛ go̱o̱r kɛn nɛɛkɛ ti nyin ŋuan bä tɛ dho̱lä Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti bɛ wä kɔ kɛ diɛn kɛ ji̱ Pangak tɛ diɛn kɛ dho̱lä Bintiɛw ti bɛ wä jɛ kä ro̱l buny ti bɛ wä kɔ tɔ wɛɛkɛ kɛ wä wa ko̱o̱n naath kɛn kɛ ba gua̱a̱th dhɔɔlä ba kɛ nyuɔth kɛn. Yɛn go̱o̱rɛ wun nɛ yɛ tɔ bia sap bi mul kɛ jɛ ram mɔ kɛ nɛɛkɛ ti kɔn wä kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn duɔl kɛ jɛ kɛɛl. Go̱o̱rɛ ram mɔ bia guic yɛ gɔaa bia jɛ guic lɛɛr yɛn Nuɔrɛ diaal. Ɛn ŋu mi wä tɛɛr yɛ mi wä tuɔk kä dhɔɔl ti ɛ jɛ ram mɔ ɛ jɛ responsible. Wur mɛ cɔal ɛ Gatwec TER mɔ ɛ jɛ ram nan responsible mi wä tɛɛr mi wi̱i̱ tuɔk kä Gambɛlɛ kä Nuɔrɛ kɛ cäŋ ci Nuɔrɛ wä nyieny kä di mi wa kuɔth Nuɔrɛ kɛ yio̱w naŋ wä ba Nuɔrɛ kuɔth. Yio̱w ti dollar yɛ kɛ naŋ kɛ wä ba Nuɔrɛ wä kuɔth kɛ kɛmni bi na nyieny kɛ kɛmni. Ɛ yio̱w ɛ tɔ ca kɛ ja ɛ dollar kɛnɛ kumɛ Kiir ɛn wunɛ nɛ ba yio̱w ba kɛ jɛ kä rol bucnä ba na wä kuɔth kä kɛmnä bi na wä nyieny thul duelɛ kä kɛmnä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ɛ kɔn tia rol bucnä. Ŋa̱c jɛ wä mëëdan cɛ kɔn tuɔɔk kä Uganda, cuɔ yio̱w jɛ kä Uganda, cu Nuɔ̱ɔ̱rä wä yiëë kärɔ̱diɛn kä Uganda, cu na rɔ̱ nä thun duel lä tɔ̱ kɛ ji̱ Bentiu tɔ̱ ji̱ Pangak ci thuɔ̱k, ɛnɔnɔ lät rɛ ji̱ Jubɛ. Ca nyɔn kɛ lät nɛ kɛn te pany naŋ kɛ jɛ rol buny na kɛn. Ɛn wun nɛ nɛ go̱r kɛ wu yɛn ji̱ käny, ba yɛ wä kuɔth kɛ yio̱w, bia wä yiëë ciɛ nyɛŋ wu, ciɛ nyɛŋ wu, yɛn kärɔ̱dun. Wanɛ wä message mɔ bia jɛ go̱r ɛn wä bia jɛ share kam nɛ kun wä riɛk jɛn ca nuŋ yɛn ca kap yɛn thonduk yona. Thonduk yona ca riɛk yɛn ji̱ käny ɛn wä bia rɔnä yɛn kärɔɔdun yɛn ji̱ käny ca kap yɛn thonduk yona Jubɛ ɛn wä nɛ nɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛn ci bi nyieny nɛ kɛn kɛ yɛ bi nyieny nɛ yɛn kärɔɔdun. Ca kap yɛn thonduk yona. Dollar ya kä noŋ yɛ. Mä ji̱ ram pɛl ji̱ lɔr ku la käp ri nyin ku cam. Thil kɛ juɔth thil ram yɛ jɛ. Mä ji̱ ram pɛl. Lakin kɛ wä kɔn ŋuan nɛy ti kɔn ni la ti la go̱r ram bi raan raan kulɛ bi raan bɛ na nä ba kulɛ lia̱a̱ ja̱ŋ. So jɛ na la bec kä kɔn mɔ. Mä ja̱ŋ na pa̱ny diɛ kam ji̱ dɔr kɛ cam da wä räth. Lakin kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä bɛ kɛ cam bɛ na wä nä piny kä bɛ na nä cam. So yɛn mɔlɛ sapdun kɛ wä yio̱w ca kɛ riɛr yɛn ji̱ käny. A tɛm nɛ walɛ mɛ kuan nɛ initiative kɛ wä yio̱w ca kɛ riɛr ji̱ käny kɛn lɔw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yio̱w ca kɛ riɛr ji̱ käny kɛn lɔw wä ba riɛn na kärɔɔdiɛn. Ba jɔrɔ lɔ ji̱ käny ba ko, ba jɔrɔ lɔ kä ba ko, ba dhɔl ji̱ käny ba ko, ba kä da̱a̱däär, ba dhɔl lɔ kä ba ko, ba kä da̱a̱däär. La ŋuɛnɛ. Ŋuɛnɛ ba ko, ba kä da̱a̱däär, ba kuth ba ko, ba kä da̱a̱däär, ba ɛ jɛn ca lɛl yio̱w ca kä riɛl lɔw kɛnɛ ji̱ käny. Te ji̱ Pangak te raar, te ji̱ Bentiu te raar, te tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱r wä tɔ̱ kiɛn ŋot kɛ ka wi̱c jiɛn riɛth thi̱n. Yio̱w te pa̱ny ca wi̱c jiɛn ca kä riɛt rɛy lɔkä kɛnɛ rɛy ji̱ käny kɔ ba ko̱o̱n kɛ nɛy tɔ̱ kɛnɛ kɔ ba kɔ dam i̱ näkɛ. Kɔ guɛc kɛ jɛ kɛn ɣöö cam dɔr ɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛ White Army kä ji̱ käny bumɛ lɔ̱ŋ bi lɔ̱ŋ ɣöö ba da̱a̱k kɛ yio̱w. So yɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn in kuɛ White Army kuɛ jɛ support go̱o̱r ɔ bia yɛ ŋa̱c in ɣöö ram mi wiaa nɛn duɔl kɛ naath ɛ kɔn cie nyɛŋ wu ɛ ya kɔn cie nyɛŋ wu ram mi go̱o̱r jɛ bia kɔn käp ni jɛ. Jɛ ram bia lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ram mi kuuc yɛ ca wee kɔn cie nyɛŋ wu ɛ lo̱kɛ ni kɔn, ɛ lo̱kɛ ni governor ran, lo̱kɛ ni kuäär ran, lo̱kɛ ni ma päthdan, lo̱kɛ ni mɛnɛ ram mɔ jɛ ram bia target. Guɛlɛ ruɔ guɛlɛ nhok dhɔaar. Wurɛ dan ni ca jakä ma päth mi a cɔl ɛ wuyɛt. Ko nhɔk wun ni ci rɛy gaa jiö cikɛ bi tekɛ mɛ kɛlɛ cuɛ te nathil cuɛ lɛl cuɛ wä ŋän mɛ ca bi wä ca bi naŋ position. Ko nhɔk dhɔriɛn. Ko nhɔk wun ni rɛy gaa jiö cɛ bi tekɛ riɛk kɛ ciötdɛ. Ko ci riɛm rɛy ji̱ käny cɛ bi wuɔth kɛ ciötdɛ. Cuɛ te nathil cuɛ lɛl cuɛ na jiö ŋän cɛ cuɔ̱ŋ ca ɛ go̱r ɛn ŋän ma jiɛn dɛ kɔ näk ni kɔn gaat marɛ wä bala ma päth cɛ lo̱n gaba cɛ lo̱n ɛn commissioner. Kɛ wä di ko bi dhɔr bɛ gɔaa. Ko ca luee cie ma nɛnɛ bɛ dhɔr nuŋ riɛm. Cuɛ liŋ ni kä kɛɛl ku rial James. Cuɛ liŋ ni kä kɛɛl. Ɛn wun nɛnɛ bɛ riɛw no̱o̱ŋ. Mɛ nyɔk kɛ lär yɛ mɛ bɛ riɛw no̱o̱ŋ kɛ yio̱w ca kɛ riɛr yɛ. Yɛn ji̱ käny kɛ lɔw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ käny kɛ lɔw liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛnɛ yio̱w ca kɛ riɛr yɛ kumɛ Jubɛ kä ɣöö biarä nä yɛn kärɔɔdun. Yio̱w ca kɛ riɛr yɛ. Ba kui̱m te rɛ gankun, ba kui̱m te rɛ dollar, bi dollar bɛ yɛ wä ko̱o̱k, biarä nä yɛn kärɔɔdun. Ɛ jɛ ni ca lɛl ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ ŋɔɔn nɔ. Ni ca rial kä Col Thɔn ba lo̱o̱, ko jɛn ŋäc rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä, Col Thɔn ba lo̱o̱ kɛn nɛnɛ go̱o̱r kɛ wun nɛnɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, biarä nä kärɔɔdun, especially gaat rɛ ji̱ käny kɛn lɔw. Ba tuɔ ba tɛth kɛ yɛ. So yɛn, ŋa̱c yɛn ɛ gɔw. Yɛn ji̱ käny, pɛl wuɔthkun, kä pɛl ciandun, kä pɛl nyinkun, kä pɛl anything kä ji̱ käny, la liee nɛn ji̱ käny mi ciɛn jɛ liee ŋäc jɛ wä tɔ̱ tɛk riɛw wanɔ. So ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ bia handle gɔaa, cärɛ kɛ miɛ cia tëë kɔn cia kɛ handle gɔaa. Mi ca ruac kä social media, mi ca ni jɛ lueŋ gat dan dee la ma pɛth, ji̱ cu la ma pɛth kɔ bi dhɔr biɛ dä, cuɛ ruac cie man ni cuɛ liŋ. The same thing, kä yɛn gaat rɛ ji̱ käny. Ciɛ ndu mi ciɛ dä kɛ ɣöö yɛn dämuɔɔrä bia rɔ nä la ti kɛ riɛk. Kuäär a thuwɛ dee kam ji̱ kɛ thik muan derɛ thuɔ̱n in yio̱w di̱t kä cam. Lakin ley mi cualɛ kɛ ɛn wä ci na kɔn kɔa jiɛkɛ. Ley mi cualɛ wä ci na kɔn kɔa jiɛkɛ. Cɛ thurɛ tekädu. Ley mi cualɛ ci na kɔn kɔa jiɛkɛ. Wurɛ mi cualɛ gat wecɛ ti arɛ la go̱rɛ jɛ rɛy Adith, go̱rɛ jɛ rɛy Adith, go̱rɛ jɛ rɛy Gambɛl ni di kɔn la wɛɛkä kɛ go̱rɛ kɛ nɛ ma biakä secure bia ŋa̱c, bia ŋa̱c kɛ ji̱ tɛ̈r ro̱ŋ yɛn ji̱ käny. Muɛŋɛ kɛ tham Kä mɔ ɛŋɛ kɛ star. Dhɔr Ji̱käny jɛ ca däk. Kɛ duŋ dar, kɛ duŋ yonä, kɛ duŋ cuɛɛrä. Cɛ dɛm a da̱a̱k rɛy Ji̱käny inan. Ko Ji̱käny tekɛ thi̱n ɛn wal kä kɔn da̱a̱k kɛ duŋ cuɛɛrä, kä kɔn da̱a̱k kɛ duŋ kuäärä, kä kɔn da̱a̱k Ji̱käny kɛ nyin mi̱eth. Ji̱käny cɛ te thi̱n nɔnɔ. Ji̱käny cɛ te thi̱n payɛ wä thi̱n duŋ mi̱eth ɛmɔ kä Ji̱käny. Duŋ mi̱eth ɛmɔ payɛ wä thi̱n kä Ji̱käny. Cɛ te rɛy Ji̱käny. Duŋ mi̱eth ɛmɔ cɛ te rɛy Lɔkä. Mi payɛ wä bɛ pay wä. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn Nuɔrɛ diaal bia ker bia ŋa̱c ɣöö yio̱w ca kɛ riɛl kä yɛn bia rɔ näk kärɔɔdun. Yio̱w ca rial kä Jubɛ ti kɔn in ci duɔl ti kɔn te pua̱ny nɛ kiɛn in ja̱a̱ŋ duɔl kɛ yio̱w lar contribution ni kä America mɛ. Guɛl guil ja̱a̱ŋ lar contribution kä America mɛ. Lar contribution kä Australia kɛ piny, lar contribution kä Europe, lar contribution kä Canada. Kɛ wun ɛ yio̱w ti ba kä kɔw Nuɔrɛ ba kɔn ni jɔrɔl Nuɔrɛ. Ba jɔrɔl ba jiɛ ba wä go̱r nɛ 10,000 kɛ 15,000 ba kä dol nɛ kä America mɛ nɛ kä Australia ba kɔw jɛ jɔrɔl mɔ bɛ na bɛ Nuɔrɛ wä nɛ jɔrɔl Nuɔrɛ. Jɔrɔl Nuɔrä. Dɔl kɛ yio̱w kɛ raar. Ko jɔrɔl mɛ jɔrɔl ba jɔrɔl tar kɛ jɔrɔl ba ŋä jɔrɔl mɛ mi wa moc kɛ yio̱w cɛ cuuc mi wa moc kɛ yio̱w bɛ rɛy lɔ kɔ yär mac ba go̱r yio̱w ba moc kɛ yio̱w ba gaa lɔ kɔ duac mac. Ba ja jɔrɔl kɛ yio̱w kutin. Thil kɛ ciötdɛ kä Biɛl Pamu. Thilɛ ciöt kä Biɛl Pam. Thilɛ ciöt nyɛ ruac mal ma di lɔŋ mal mɔ gama mal ma di lɔŋ. Thilɛ ciöt kä Biɛl Pam. Ba Jon Jaŋ yio̱w ti 10,000 ti dollar wä yɔn mac kä rɛy lɔkä. Bɛ jiɛŋɛ 10,000 kɛ jɛn a yio̱w ti ŋuan lɔŋ ma yɔn rɛy lɔkä. Ba nyɔk mɔc kɛ 10,000 ba dol ni raar yio̱w kin cikɛ yio̱w Jubɛ yio̱w duɔl kɛn raar. Kɛ lar yiëë gɔaa yio̱w duɔl kɛn raar kɛn. Bɛ lar yɛn news mɔ kä bia jɛ go̱r cäŋ kɛl bia jɛ yio̱w duɔl kä raar kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te raar. Amäni ŋaar kurä nɛ kiɛn. Ni kɔn ŋaar kɛ kurä kä kɛ mäni kɔn te yio̱w kä raar duɔl kɛ yio̱w kä raar. Kɛ ɣöö ba kä kɔn ni jɔrɔl Nuɔrä. Ko ba kɔn jɔrɔl, ba kɔn jɔrɔl Nuɔrä. Ba kɔn dhɔl Nuɔrä ti kɔn in ti lɔc ti kɔn in lɔc jiɛn, lɔc jiɛn kui̱. Ɛ jiɛn ni ca lar kɛ ja̱a̱ŋ ko yio̱w tɔ ba kä kɔn ni dhɔl tɔ. Ɛn nɔ cä thuɔ̱k kärɛw. Bä kulɛ ca ni ruac thi̱n ɛ gɔaa cä thuɔ̱k kärɛw kɛ wun ni Gatwec TER. Ca ja̱ kɛ yio̱w cɛ wä kä jɛn ɛ kä Addis. Jɛn ɛ kä Addis. Ca jɛ kä yio̱w. So cɛ yio̱w yɛ kä naŋ kä Jubɛ wɛɛkɛ wɛɛ dhɔl Ji̱käny wɛɛkɛ wä ko̱ wɛɛkɛ wä go̱r. Kä wä nɛnɛ dɛkɛ gua̱c kä rɔ̱diɛn dɛ gaat Ji̱käny dɛkɛ nyieny kä rɔ̱diɛn dɛ dhɔl dɛkɛ gua̱c kä rɔ̱diɛn dɛ gak dɔr ki̱i̱r dɛ dɛkɛ piny la White Army. And then dɛrɛ mission yɛ kɛn dollar. Dee kaŋ ma kan ku wä go̱r kɛn tha̱a̱ŋ ŋuan ti kɔn kɛn tha̱a̱ŋ ŋuan ti lar ti cä gɔri. Ŋuan ti cä gɔri mi wɛɛkɛ wä jɛ please. Kuɛ kä ja̱a̱ŋ ni wala bɛ post ni wala bä kɛ post ni wala in short kɛ derɛdɛ. Kä timeline dä ni wala bä kɛ post. Bia kä wä jɛ thin. Diɔk yɛn ɛ December 15. December 15 cuɔn ɛ jɛ pär wee. Cuɔn ɛ jɛ la pal ni wee wä nɛ kɔn ca kɛ nä kɛ December 15. Ma ji̱ ram mi nhɔk i̱ Nuɔr kä nhɔk i̱ lɔc ji̱ Nuɔr please. Ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ ɛ wä nhiam gɛr logo thurä kä du to December 15. Kɛ biɛ gɛr to ram in guiyi mi gɔaa mi ca nä cieŋdan kɛ December 15. Ɛn raan dir yɛ kueŋ thin. Ɛn ram mi guiyi mi ŋäci kä ci bath kɛ December 15 wä mani cäŋ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ ɛ tɔr gilɛ. Manɛ jɛ thin derɛ thur derɛ kueŋ ba tɔr gilɛ. Dee thur dee kueŋ dee ba mar kä nɛy ti kɔn ɛ ca nä ɛ ja̱a̱ŋ kɛ December 15 tɔr gilɛ. Ba mar kä nɛy ti kɔn ɛ ca nä ɛ ja̱a̱ŋ kɛ December 2015. Kɛ ɣöö nakɛ jɛ kɛ duɔ̱n wärä. And then banɛ thur ni nɛnɛ kɔn diaal tëë kɔn ɛ ca nä ko̱r Nasir. Banɛ kɛ tim kɛ December 15. Nɛ kɔn ɛ ca bok ko̱r Nasir banɛ kɛ tim kɛ December 15. Nɛ kɔn bä tëë kɔn ɛ ca nä kä Pangak tëë ca bok ɛ chemical kä Pangak banɛ kɛ tim kɛ December 15. Nɛ kɔn ɛ ca nä kä Bentiu ca nä rɛy lɔkä banɛ kɛ tim kɛ December 15. Ɛn raandan mi ca nä ja̱ŋ cäŋ na jɛ thiaŋ ja̱ŋ banɛ jɛ tim kɛ December 15 kɛɛl kɛ gaat manɛ tëë kɔn ɛ ca nä ja̱a̱ŋ tëë ca tuun nä diɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Gaat manä kɔ ti tuɔɔk ɛ näk kɛ ba nuɔrä ba kä näk door to door. Go̱n ɔ banɛ kɛ tim kɛ December 15. Yɛn nɛy diaal bia la ready from this week until the end of this month. Pay ma pay timä ban tiɛm kɛ jɛ banɛ pal luek kuthna bia pal luek kuthna yɛn gisisna bia pal yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱th kuth diaal bia pal yɛn muth liɛmna bi pal kuth ru ma ŋäth mɔ ɛn wä nɛnɛ gaat manä kɔn tëë kɔn tëë ca näk kɛ December 15 bi yiëëkiɛn bikɛ lɔ̱ŋ cuëë kuɔth. So nɔnɔ go̱rɛ wä December 15 tuɔn jɛ pär wee. Ŋa̱c jɛ ni nyin ŋuan ba la pal kɛ wee kɛn December 15. But December nä kɛ cäŋ dɛ walɛ nä cäŋ a kɛl cɛ rɛ kɛ mɛ cia nɛnɔ cɛ thur dɛ cɛ kueŋ. December a pay mɛ bɛy kä kɔn diaal a pay mɛ ba la tiɛm nä thin. But cɛ la pay tim ci bi wee nä naath. Ci bi ron nä kɔn but bi tiɛm nä kɔn kä ɣöö nɛ kɔn banɛ kɛn ba ŋa̱c kɛn wunɛ nɛ ŋa̱c nɛ jɛ wä nak kä baŋ ɛ wur jäŋä. Ba ram mi näk gaat kɔn ɛ wur jäŋä. Cuɔr jɛ la lɛl ɛ gaat nɛ kɔn näk ɛ kum thilɛ kum i̱ kɔn näk kɔn wur jäŋä. Ɛ kamdan kɛ jaŋ nɛ kɔn näk kɛ jaŋ cikɛ näk Junubin ti ɣɔkiɛn. Thilɛ Junubin ti a kɔn näk kɔn jaŋ. Junubin in jɔrɔl ka kɔn näk kɛn. Ko̱ran ɛ kamdan kɛ jaŋ nɛ kɔn kɛ December näk kɛ jaŋ. Ɛ wur yɔal ɛ Salva Kiir ɛ jaŋ. Ɛ wur in cɔal ɛ Marial ci nuɔ̱ŋ yol ɛ jaŋ mi käp Tiger. Ɛ wur in cɔal ɛ ram in tekɛ plan ni te plan näk kɛ jaŋ. Ɛn nɛy ti kɔn ɛ ka̱p kɛ dec Malɔŋ a wanɛ jaŋ. Nɛy ti kɔn ɛ la̱r kɛ ŋɔa diaal kɛ jaŋ. So banɛ jɛ kueŋ manɛ wur jäŋä mi nuɔɔr mi ci rɔ mar jaŋ banɛ jɛ ciötdɛ banɛ mention ci ta̱a̱n tɛk a ro̱o̱th may mi kuan a lɛ näk kɛ tetdɛ. So banɛ Kuoth thiec kɛ wä nɛ yɛ tɔ ɛ cäŋ tekɛ tekä. Ɛ kä te thi̱n kä ɣöö ba nuɔɔr kul nɛn wä nɛ diaadiɛn ca nɔ cieŋ gat ruɔth ca dee nɔ bi li̱w. Bɛ nɔ ni cieŋ gat ruɔth bi nuɔɔr bikɛ succeed te thi̱n. Bɛ kulɛ bä ga̱a̱c nhiam nuɔɔr. Bɛ kulɛ bä ga̱a̱c nhiam nuɔɔr kä mi cɛ lär kä nuɔɔr ɛ mɛ jiɛ gat ruɔth. Gat ruɔth may. Nɛy tëë kɔn ti ca rɔ̱diɛn commit kä ba nuɔɔrä ba kɛ nä bɛ bi na succeed nhiamdiɛn bi nuɔɔrä bikɛ win nhiamdiɛn. Ba kulɛ bä jiö ba kulɛ bä guic ci nɛy ti thil luɔr ba rɔ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ɣöö kɔ do̱ru. Ci ji̱n ram mi gɔaa. Banɛ jɛ kulɛ bä guic. Cakɛ nhɔk wä dee kɛ li̱w. Mɛnɛ ɛn Salva go̱o̱r wä dee käp nɛ tëë dee käp dee kueŋ guäth mi tɛth thi̱n. Dee successful nuɔɔrä dee kulɛ guic wä nuɔɔrä kɛ nɛy ti tëë di. Wä ci nuɔɔrä cikɛ win. Ɛn a wur in cɔal ɛ Marial ci nuɔɔr ca go̱o̱r dee kɛ li̱w. Go̱o̱r dee kɛ te thi̱n dee nɛn wä nuɔɔr cɛ win. Ci White Army cɛ win, ci nuɔɔr cɛ win nhiamdiɛn. Ca dee wä liŋ nɛ yɛ kɛn jɔwnɛ ci nuɔɔr cikɛ win. La bɛc lɔ jɛ mɛ cɛ liŋ cɛ mɛ liŋ ci thil ma thok li̱w. Cu lɔ yuɛ jiɛ lɔŋ köö cɛ i̱ go̱o̱r dee raan kä kɛn ni ti kɔn nak kɛ nuɔɔrä dee li̱w. Ɛ kɛn ɛ win kɔn nuɔɔrä. Cä yɛ go̱o̱r ɔ dee raan dee li̱w kɛ kɛn i̱ win. Go̱o̱r dee nɛ rɔ jɔlɛ kɛ win dee nɛ gaatkiɛn jɔlɛ kɛ näk cɛ rɛ mëë ca gaat nɛn nä cɛ rɛ mëë ca mä nɛn nä cɛ rɛ mëë ca nyiee ma nɛn nä cɛ rɛ mëë ca ma nɛn nä. Dee nɛ rɔ jɔlɛ kɛ win dee nɛ jɔlɛ kɛ näk nɛ kiɛn nhiamdiɛn dee kul ŋa̱c kɛn lia̱a̱ jiäk. Ko̱ raan mä kɛ riec cuɔl mä jiee mɛ lät kä ji̱. La kui̱ jɛ wä ji̱n wut. Raan mi kɛ cuɔl mi jiɛm ɛ lät kä ji̱ la kui̱ jɛ ji̱n wut. Mi kua luth ni ji̱ Nathɛr ɛ kɛ pa̱ny ɛ ɣöö di ɣöö ji̱ Nathɛr ca tɔɔr ca col ɛ kɛn kä Majur. Ca ŋa̱c jɛn kumɛ wä nɛnɛ bɛcɛ. Däman ka̱ŋ makanɛ tɔɔr ca dee nä nhiam ka̱ŋ makanɛ. Däman tɔɔr däman wur min cɔalɛ tɔɔr gilɛ ɛ däman wunä ca dee päl kɛ nä nhiam nath ca nɛnɛ kɛn wunä nä wutä nhiam cië man nä wä jiäkɛ. Duŋ tɔr gilɛ mɛ te pɛny ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wi̱c in te ŋuɛl a wa ca ba ca Riek Machar ba ca ŋa ŋa̱c kɛ jɛ kɛn jiɛkɛ. Ko tɔr gilɛ tɛkɛ wunä tɛ gaat man tɔ wunä ji̱ Nathɛr kɛ wunä ka tɔr gilɛ ka pal pɛn kɛn. Ka tɔr gilɛ ka pal pɛn kɛn. Ji̱ Nathɛr dee kɛ la proud ko tɔr gilɛ ka pal pɛn kɛn. So jiɛn dee lar yi wunɛ nɛ kɛn ni ti̱ti̱ a kɔn lät kä mi jiɛ ca yɛ go̱r dee raan kä kɛ derɛ thil dee raan jɔlɔ kɛ nini wä nuɔrɛ tëë kɔn ni can ca kä col nuɔrɛ. Cäŋ la lo̱k yɛn ɛ wee ca wee ɛ ca dee wee ba na col ɛ ca dee wee ba na col ka yɛn ɛ. Bi nɛ kɛ jɔlɔ col nuɔrɛ tëë ca na. Banɛ kulɛ maar kɛ jaŋ. Nuɔ̱t tëë ca nä from 2013 until today. Bi nɛ kɛ col banɛ kulɛ maar, banɛ maar kulɛ. Without wä kɛn nɛy Nuɔrɛ kɛn nɛy kɛ col. Thil mar mi lat kɔn i̱ kɛ ɣöö dhɔal. Dhɔal la thuɔ̱k jɛ kɛ dhɔal. Dhɔal la thuɔ̱k jɛ kɛ dhɔal. Dhɔal thuk ko̱r, dhɔal ciɛ thuk ruac. Ram la lon ɣöö ba lar kɛ mal, bi na wä mal, ba mal thany, bi mal cä te thi̱n. Nuɔɔr tëë nak kɛ 2013 ma kakä jɔlɔ kɛ cuɔl, ja̱ŋ cɛ jiɛɛr dee ŋa̱c. Ja̱ŋ cɛ jiɛɛr dee bär ŋa̱c, jiɛɛr dee wä yiɛn ɛ gat ma ca̱r kɛ dhɔal lɔr ca wä tɛ gat ma ca̱r mi tekɛ duwaya mi tekɛ gat ma ca̱r ni kɛl thilɛ kɛl mi tëë jɛ. Ɛ dhɔal. Riek Machar min ca yiɛn yian jɛ kɛ dhɔal. Ca yiɛn kɛ Riek Machar tɛkɛ mi jiɛ mi cap. Yian jɛ kɛ ɣöö dhɔl kɛ ni ŋuɛn ni nuɔɔrä kɛ dhɔl kɛ ni nuɔɔrä. Ɛ dhɔal ɛ jɛn. Ciɛ ɣöö Riek Machar tɛkɛ mi jiɛ mi cap, no. Ciɛ wur in cɔal ɛ Gatwec Puɔc tɛkɛ mi jiɛ mi cap, no. Ɛ dhɔal. Kɛ ɣöö mi ba yiɛn wunä mi tiak kɛ wunä nyuɔthɛ jɛ. Ma yiɛn wunä ji̱ Riek Machar ma ji̱n ti gat ti dap ti kɛ wunä jɛ nyuɔth kɛ kɛn. Ji̱n Gatwec Puɔc mi tɛ wun ti ŋa̱th kɛ ji̱ kɛn kä Nasir nyuɔthɛ. Ji̱n ŋa mi tɛ kɛ wun ti ŋa̱th kɛ yɛ kɛn kä Pangak nyuɔthɛ jɛ. Ji̱n wur in cɔal ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam mi ti kɛ wunä puny ji̱ Pangak ma kɛ wunä jɛ nyuɔth kɛ kɛn ca ji̱ ku yiɛn tɛn jɛ nyuɔth kɛ kɛn ji̱ Pangak ma kɛ wunä. Nɛy ti kɔn diaal ca yɛn. Kua ɣɔn i̱ yɛn ciɛ manä kiɛn ma yɛn wunä. But cia ɛ ŋäc. Guɛy ni ɣöö ɛ politic, ɛ ɣöö cikɛ ɣöö kac ɣöö, ɛ kac ɣöö, ɛ politic, ɛ kac lɔɔrä. Ɛ dhɔal kä ɣöö guɛy kɛn ni thɛp kɛn ni thok wun yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Yieen na nɛn cä la ruac thi̱n ciaŋɛ. Ɛ dhɔal. Cɛ yieen kä ɣöö ca wee tëë mi ca lɛl Riek Machar dhɔl kɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä kɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bikɛ thäl luɔt kɛ thikɛ luɔt. Ɛ jɛ dee lar yieŋ wiaa nɔmɔ wut nɛnɛ ɛ dhɔal kamdan kɛ ja̱ŋ. Ciɛ guɛlɛ ni ɛ bikɛ la ruac kɛ ɛn ji̱ keny mɛ kɛ kɛ ruac kɛ thok ja̱a̱nɛ ɛn ruɔ̱n walɛ mɛ. Kä ba nɛnɛ kɛn bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ mɛ dee moc ji̱ thok ruac raan kɛ thokdɛ. Dee ŋa̱c ɛ wä dhɔal. Ɛ nɛnɛ duunɛ kɛ ji̱ keny. Duunɛ kɛ ji̱ keny di. Ɛ dhɔal. Ɛ dhɔal. Ŋuanɛ. Yɛn dhɔl mi nhɔakä yɛ. Yɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r mi nhɔakä yɛ. Kɛ yɛn White Army kä Pangak, White Army gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛ White Army kä Pangak, kɛ White Army kä Bentiu mi nhɔakä yɛ. Wä la gaŋ wec kärɔadɛ. Kɛl ɛmɔ bi Kuoth bɛ puth thi̱n kɛ gaŋ guurä kun kɛnɛ muɔrä kun kɛ piny dun. Bi Kuoth bɛ puth thi̱n. Biɛn cam jiɛc bikɛ lɛ ni thuɔ̱k. Cam jiɛc bikɛ lɛ ni thuɔ̱k bä. Ba lar ni yɛ lär yɛn wärä diaal. Ɛn ɣöö nɛnɛ nɛnɛ. Mä kärɛ cuth rimdu kä kärɛ wä wi̱i̱du. Kä kär yɛ liŋ in dhɔal ɛmɛ dhɔal kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋɛ. Thim bi min ŋäc rɛy tëëkädu. Whether ji̱n ciek, whether ji̱n wut. Dhɔal ɛmɛ ca dhɔl ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋɛ. Ɛ wa yɛn ni di̱t kɔn ɛ. Mä ka̱n nɛmɛ kärɛ wä wi̱i̱du, kä kärɛ wä lɔɔcdu. Thil mi wä lɔɔcdu ma cäŋ mi dɔ̱ŋ. Cieŋ ka i̱ ka i̱ ŋän politician, ŋa̱c yɛ politic. Cieŋ ka i̱ ka i̱ cɛ politic gɔ̱r. Cieŋ ka i̱ ka i̱ ŋän cɛ gɔ̱r kɛ cycle. Cieŋ ka i̱ ka i̱ ci gɔ̱r ti̱n kɛ PhD. Mä kiri i̱ dhɔl, mä kiri i̱ wut, ci ji̱n i̱ wut, kä ci ji̱n i̱ ciek. Ni ciek ni män mi ci ga̱a̱ny ɛŋu mä dhɔl i̱ ji̱, la go̱r bia dhɔl kun bia wen jɛn ciek mu. Ni nyal mä dhɔl i̱ ji̱, la go̱r bia dhɔl kun bia wuc. Thil ŋu lo̱o̱ rɔ̱dun, but bia dhɔlkun bia wu dhɔl ji̱ kɛ ɛ di ŋu lɛl ji̱n ŋu, ɛ di ŋu lɛl ji̱n ŋu, ɛ ci ŋu kɔ lɛl ji̱n ŋu kɛ ɣöö nɛ dhɔl ji̱. Ni raan mi dhɔl ji̱. Gɔaa ni ɣöö dhɔlkun bia kä wi̱i̱ ni jɛ. Ni la naŋ nɛmɛ ɛ movement ɛ banɛ yiëth jɛ ɛ banɛ jɔk jɛ movement banɛ kulɛ wä gɔw. No, it's not. Mi nan tekä Jubɛ ja̱ŋ ku mi nan tekä cɔrɔ kumɛ ja̱ŋ cɛ movement. Mi wanɛ ja̱a̱ŋ wä destroy ciɛ mi la mi destroy bikɛ wee ba kɔn bo. Ɛŋu mi cɛ jiäŋ? Ŋu mi la bo kɔn kɛ tayara kɛ mi nyieni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ di yɛ kɔn nyieni kɔn kɛ jiran kɔn ŋu la bo kɔn tayara mi. Kä ci kɔn tayara nyieni kɛ piny. Ɛŋu bo kɔn tayara mɔ kä kumɛ dunaŋ kɔn diaal ŋu cɛ kɛ bo mɛ bä kɛn. Dee kɔn ku bo kɛn diaal mi rɛy kɔn dee kɔn ku bo kɔn diaal. Dee ja̱a̱ŋ bo dee ja̱a̱ŋ yuɔrɛ jɛy dee nuɔrɛ bo dee nuɔrɛ yuɔrɛ jɛy dee na ku cuɔ̱ŋ nɔ. Ŋu kärɛ ja̱a̱ŋ mɛ bo ni mɔ. Bia cɔl ɛ yɛn kɔn cɔl ɛ jɛ kum kɛnɛ ja̱a̱ŋ mɛr buɔ̱n mɛ. Kä ben ɛ ja̱a̱ŋ kä kɔn ci wän ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ mɛr buɔ̱n mɛ. La thi̱i̱r ror ji̱ ram ŋi̱i̱ ŋɔa mɛ ji̱n ci gɔ̱a̱r ŋi̱i̱ ŋɔa. Ɛŋu kärɛ ja̱a̱ŋ mɛr buɔ̱n buɔ̱n ɛn wär ma mɔ kum mɔ. Gaat di wä ta̱a̱ kɛ gaat kɛ gaat kä di gar kɛ la duee ni ciaŋ lɔɔrä di gar mɛ la päli in cië in derɛ cuɔ̱ŋ. Diri kɛ jiɔn ɣä yɛn diaal kä nääk ram kɛl päl ram kɛl. My message to ji̱ ram la budi banɛ tɛr kɛ movement ni bia yɛn wami yɛn ni garu dɔl jɔwda ba movement ni banɛ kor yɛn ji̱ kayɛ. Tɛ lar kayɛ walɛ ni ɛn ram la kun wo ba tɛr kɛ movement ba ɛ kac. Tɛ bi ca tɛ movement ba tɛr kam nuɔrɛ ni jaŋ banɛ movement ni kor ca jɛ ni walɛ. Banɛ jaŋ jɔl kɛ juɔc banɛ jaŋ banɛ jɔl dhɔl a nyɔl wek kɛ jaŋ banɛ movement ni kor gor. Nuɔrɛ nak kɛ before movement ni kun. Nuɔr nak kɛ before karɛ movement ni kar kɛ ni form. Ne nuɔr nak kɛ IO kan form. Nuɔr mɛ nak kɛ IO kan form. IO kui̱ lɛ form na nuɔr. Nuɔr nak kɛ ka IO kan form. Let me make clear to you ji̱ ram mi ti ka IO ji̱ lar ji̱ gɔaa walɛ mɛ ma ji̱n ɛ kac kä ŋä wä go̱o̱r ɛ kuäär wä go̱o̱r nɛ ji̱n ka IO form jɛ nɛy. Kɔn na ni nuɔr kɛ 2013 to IO kul bä form. Kɔn na ni nuɔrä. Tuay wä kulɛ bä form. Ay wä män opposition dial män ɛ nas män ɛ nas. Män ɛ nas. Kɛn diaal wä kɛ bä raar kɛ nä nuɔrä. Mu män diaal kɔ nɛnɛ. Kä South Sudan wä kɛ bä raar kɛ nä nuɔrä. Mëë ka nuɔrä nä. Thilɛ mu mi mär bä raar. Mëë ka nuɔrä nä. Thilɛ mu mi mär bä raar. Ram bä kac ta̱kɛ mu mi dan. Mi ti naaric. Mu mi ti thilɛ duŋ lä ma kɔl kä rɔadɛ. Duŋ lä ma kɔl, lä ma kɔl kä rɔadɛ jiɛn in opposition, lä ma kɔl kä rɔadɛ. Jiɛn in opposition. Thilɛ wä mi al opposition. Lä ma kɔl kä rɔadɛ, lä ma kɔl. Lä ma kɔl kä rɔadɛ. Jiɛn ram mi la opposition. Raan bä kä yɛn politician bä jiɔ dɛŋ cɛ thuɔ̱k. Kä nhiam mɛn diaal tuɔɔkä kɛ kɛ ɣöö ca nuɔrä na. Tayara SPLM-IO, tayara Uganda, Uganda tuɔ ben kɛ ɣöö ca nuɔrä na. Uganda kärɛ mɛr ben South Sudan ni mi la nyiec nakä jalap. Uganda bɛ ben South Sudan kɛ ɣöö ca nuɔr, ba nuɔrä ben na. Kä ca nuɔrä jɔl näk kɛ on 15, cu Uganda kulɛ ben kɛ on 16 kɛnɛ on 20, cu Uganda kulɛ ben rɛc. Raan ci bä, bɛ kɔn bɛ raar kac. Mi ci muɔth wä. Thilɛ movement. Mi bi na mɛr ɛŋɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ wal, ɛ before, ɛŋɛn thilɛ movement mi ti thi̱n ɛ wal. Mi wen diaal ba bä tuɔɔk kɛ ca nuɔrä na. And then, that mean, Daŋ Dɔl Kiir tɛɛr ni cuɔ̱ŋ, White Army tɛɛr ni cuɔ̱ŋ, kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ kä Bentiu. Tɛɛr kɛ ni cuɔ̱ŋ ɛ White Army. Tɛɛr kɛ ni dhɔal kä wun nɛ ca na nä ɛ ja̱ŋ. Cɛ kumɛ. Jɛn go̱o̱p bä lɔ lɔcdu ŋuɛn tɔt ɛmɔ ŋot ɛ bä ruac mɛn ca rɛ cop kä December bä kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ banɛ bɛ ruac kɛ 39 law kɛ implementation 39 law mɛn ɣöö ca Gat Macar ca yɛn final yɛn kɔn final yɛn ɛ yɛn Gat Macar kɛ destroy Gat Macar ɛ jɛn final ta 39 law banɛ jɛ bi kuɛn. Bɛ muan run kɛnɛ muɔlɛ bɛ print out bɛ go̱o̱r kɛ nyin this week. Banɛ jɛ kuɛn ɛn wun ɛnɛ duɔp nan kua mun wä destroy. Ŋäc yɛn ɛ cia kɛ jiɛk warɛganä, but go̱o̱r ɔ banɛ kɛ la remind kɛ rɔ̱dan wun ɛnɛ 39 law nyin janä ɛ jɛn wä ba nuɔrä ba kɛ destroy. Jɛn ɛ kuala pagana mum Nä Nuɔrä cɛ duɔr ko ŋäc kɛn ɛn thäl 9 Lɔw kɛn ko cɛ tha̱a̱ny thi̱n Pagan. Wi̱i̱ a dee ŋa̱c jak cɛ tha̱a̱ny ca dämär mi Nuɔrä ni kɔn ko cikɛ tha̱a̱ny kä thäl 9 Lɔw ko ciötkiɛn ka thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ca kɛ jiɛn thäl 9 Lɔw Nuɔrä. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö yɛ Nuɔrä go̱o̱rɛ wun nɛ gua̱n tɛ̈r. Cuɔ̱nɛ jɛ riöp ɛ kumɛ ɛ mumɛn banɛ ja̱ŋ jɔl jiö banɛ kulɔ gɔw nɔ. Banɛ kumɛ jɔl kɛ jiö kumɛ jiö wuni. Kumɛ yɛrɛ yiɛn ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛ kumɛ bi kulɔ jiö ni ŋa̱diɛn. Kä nyi̱n ti kɛ jɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ daa min bi kumɛ jiö mi jiö ja̱ŋ bi kumɛ jiö. Kuɔn ja̱ŋ jɛn kumɛ kä kumɛ jɛn ja̱ŋ. So why you separate them? Gar te kɔn te rɛy lar kɛ ni wi̱c ja̱a̱n a kɛn kä ba Nuɔr destroy. Ɛŋa mi kui̱cä kɛ December, ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ wɛrɛ kal. Gat kɔl a ruac. Na kun puɔy ni wudhiɛrɛ diaal, na wurin cɔal garɛ, ca kuany lab wazir al sarwa yuaniya. Ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ kɛ. Mi ci Nuɔrä kɔn gurɛ kal. Ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ ci wurɛ kal kɛ Bintiw. Ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ ci wurɛ kal kɛ Makal. Ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ ci wurɛ pi̱n kä Pan Gak. Ɛŋa mi ci mɛr jiɛn kɛ wudhiɛr ti kɔn mi mɛr jiɛn cɛ kɛ nɛ dhol Pan Gak ti kɔn te wut ti kɔn te kä Juba. Ɛŋa mi mɛr jiɛn wɛrɛ Pan Gak wɛ na wul kɛ wut jɛ na ran kum. Thil kɛ jɛ. Ri ga̱a̱c kuɔth yɛ wurɛ lɔkä. Yes. Kä wɛrɛ lɔkä wɛ ji̱ wɛ kuɔth lɔ. Kuɔth bɛ lɔ bɛ kuɔth bi lɔ bi lɔ nyieny kärɔ̱ din jɛ kɛ mission kä wä jiök jɛ lɔkä piɛŋ wuɔth kiɛŋ din kä nyieny lɔ. Mission ri ga̱a̱c kuɔth ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Ŋa̱cnɛ mission dollar wä bɛ na wä buɔth na wä tuum bi ŋuanɛ wä yieth kärɔ̱ din. Ɛ kɛn dee lar yiëë wun ɛnɛ muɔyɛ ŋɛ kɛ tham dee lar yiëë wun ɛnɛ mission ni kin yal canɛ kɛ kui̱c ŋa̱cnɛ kɛ muɔyɛ ŋɛ kɛ tham. So jiɛn dee lar yiëë wun ɛnɛ ɛnɛ banɛ cum ni banɛ nyieenyɛ. Bi thɔth ni dakɛ ɛ kam jäŋ kɛnɛ Nuɔr cuɛ naŋ tɛ kumɛ nyieny kɔn thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Go̱o̱n ɛ banɛ jɛ linyɛ gɔaa ɛ wä ram gua̱n tɛɛran ɛ ja̱ŋ. Nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ canɛ jiöt ɛ pa̱ny ko̱r na nɛ ko̱r kam ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ yuɔn ŋäc jɛ ɛ kam ɛ tuay buɔɔr ŋäcɛ jɛ. But kɛ wä yɛn cia ruac lat yɛn ɛ ko̱r kumɛ la buay pal kɛ yɛ thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But mi cia ben ɛ walɛ canɛ bɛ ruac ni kä kɛl ɛ wä ko̱r ɛmɛ ɛ yɛ kam dɛ kɛ ja̱ŋ. Ti kui̱ ɛmi ji̱n ja̱ŋ ti kui̱ ɛmɛ ji̱n Nuɔɔr cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r kɛ banɛ jɛ sugar coat wala ɛ movement wala ɛ bi movement ɛ yiëë ɛ banɛ position ko jɛ ɛ banɛ ko nyɔ jɛ kumɛ mëë canɛ wä rɛy ni mac canɛ jɛ. Mëë canɛ ku wä malä ni dɔ mac cia jɛ ca kɔn gura jɛ kɛ to̱ŋ. Mëë canɛ wä rɛy ni mac cia jɛ. Mac jɛ ma mac jɛ nɛ ni mac kɛ lan cia jɛ ca gura jɛ kɛ to̱ŋ. Ɛn kul rɛy malä kä moc ji̱ gura jɛ kɛ to̱ŋ ci ri moc lɔc ni wä nɔ. Kä ji̱n dhɔr a dhɔru kä ni buli kua gura jiɛt kɛ mac bi gura jiɛt kɛ tuŋ kä ji̱n dhɔr a dhɔru. Kua ŋa̱c jɛ ji̱ Nuɔɔr ba gura jiɛt kɛ tuŋ. Ko ca idɛ moc kɛ mac. Nɔnɔ bä ŋur canɛ cär bä. Ba inä containment area ba jɔt nyuɔrɔ thi̱n wian mɔ wian mi thi kuän thilɛ wäl thilɛ bi thilɛ war. Ca gol yɛ guäth kɛl nyuɔrɔ thi̱n kä thi ram guil yɛ thi̱n kä thilɛ mi no̱ŋ kɛ yɛ thi̱n. Derɛ kui̱ wä nakɛ ni yɛ wänɔ. Derɛ kui̱ wä kɛm. No̱ŋ ɛ kuän mi ya luɛŋ bia ca moc moc ɛ duny jiɛc wä tha̱a̱ŋkun kɛ lia̱a̱ derɛ kui̱ nakɛ ni yɛ derɛ kui̱ wä kɛm nakɛ ni yɛ thi̱n. Banɛ gɔw ni banɛ car ni. Kɛ gua̱n tɛɛran ɛ ŋa cɛ thuɔ. Kɛ mi ci gua̱n tɛɛru ci identify. You will win the war. Ca lar ɛ Sun Tzu kä bukdɛ, if you identify mi kulɛ win kɛ White Army ɛ wee ca identify ɛ wee ko̱ra kɛ ja̱ŋ kɛ kamdɛ kɛ ja̱ŋ thilɛ ma lec cɛ thuɔ. Ni kɔn go̱r kɛ position ɛ kɔn go̱r nɛ wun nɛ banɛ na kulɛ ji̱ ŋa̱n ti banɛ ji̱. Mɛ ni nyieny nɛ kɛ dirɛ kɛ min ji̱ ŋa̱n ti anɛ ji̱. Min dee lar yɛ a jɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi cia jɛ car a gɔaa ko̱r ɛmɛ. Cɛ kɔn kulɛ cɛ kɔn näk naath. Cuɔn bi but ɛ bɛ kɔn ɛ ko̱r ɛmɛ bɛ na thu cɛ kɛ na cɛ kɛ na already. Ram mi bo̱o̱ ji̱ mi waŋ ji̱ na kɛ tayara. Thilɛ pa̱ny nuŋ thilɛ ro̱l bucnä. Thilɛ ta̱nɛ kɛ border kɛ buny. Diɛn ɛ gɔw kɔn. Diɛn ɛ gɔw. Diɛn te kuɛ. Kɛ tayar. Mɛ guɛy kɛ na kɛ mi cɔal derɛ. Guɛy na mi cɔal derɛ. Bokɛ gaat kɛ ji̱. Kä ti kä Jubɛ jɛ ri kudun tayar ji̱n ɛ ŋän jɔrɔl ɛ ŋän jɔrɔl. Wän ji̱n ba ji̱n ja̱ŋ bɛ bäny bäny bi riŋ. Kä ji̱n nɛ ɛ gaŋ cie muɔr ɛ gaŋ South Sudan kuilɛ gaŋ wuni. Gaŋ ni ŋa kä South Sudan kä cie muɔr nakä kɛ. Gaŋ ni ŋa kä South Sudan kä cie muɔr nakä kɛ. Yes, cikɛ bi luny jɔw nɛ kɔn i̱ canä. Lakin go̱o̱rɛ wä ba ŋa̱c ɛ kɛn wä kɛn tekɛ cie manä kiɛn dia ba̱ny raar. Cɛ kɛ tɔr gilɛ. Tɛ lɔc ɛ gua̱t tɛ thi̱n lɔ dee pa̱nyɛ kuɛ ca col. Tɔr gilɛ tɛ lɔc ɛ walɛ mɛ gua̱t tɛ thi̱n kuɛ ca col. Ɛ cäŋ ca na lɛ bi nyɔk ni kɔ lakin ca col, ca col kɛ wut. Cikɛ wiɛɛk kɛ mer in ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ yɛ wiɛɛk kɛ mer in yo̱o̱. Mä ka yo̱o̱ ci wiɛɛk kɛ mer in ja̱a̱ŋ ma kua̱rkiɛn ma Salva yɛ wiɛɛk. Kuɔ ca tɔr ca col, tɔr gilɛ ca col. The same thing mi ca kɛl lat kɛ kɛn. Dee nɛ kɔn col. Kä ban nɛ kɔn col. Mumɛ nɛ kɔn diaal. Duŋ cɛr kɛ lɔc jɛ ŋän dɛn. Thilɛ mi yal muɔn mi dee lan ni jɛ dee na lan ni nyieny na kɛ ja̱ŋ lam nuɔrɛ cɛ thuɔ. Mumɛ ni biɛ wä jiɛn walɛ cakɔ pen ji̱. Ni walɛ mi wanɛ win bi mumɛ ni biɛ wä jiɛn. Cɛ rɛy mi la wi̱i̱ lät. Ci ciënu dee mɛr kui̱. Bi wä lät ci dee wä la ni wä nɛnɛ. Cɛ bi lät kɛ wä ta̱a̱ cië ta̱a̱ duel kɛ duel mä ŋäc ci wä nɛnɛ. Ɛmɔ ciëndu go̱o̱r mi bi cam thi̱n in duel. Bi wä lät kɛ wä tɛm mi bi cam cam. Ci te ni nyi duel mi te duel cɛ bi kac raar. Bi na kulɛ ben ŋä duel. Aŋam dee wä ben ŋä jɛ duel ŋu wa go̱o̱r bi jɛ duel. Ji̱n mi ti kɛ mumɛ ni lim ni bi nuɔ̱ɔ̱r jɛ lɛ ben bi ŋuanɛ ben puɔ̱nydä ŋuan diaal bikɛ ben ba kulɛ ben ŋi̱i̱c ŋuanɛ ba ŋi̱i̱c ŋuanɛ ca ŋi̱i̱c ŋa̱ckɛ duec ma yɛ kɛn ŋäc kɛ wä ka tɛk ŋa̱ckɛ tik ti̱i̱t kɛn ɛ ŋu wa ŋi̱i̱c ni kɛ nɛ dɛ ko̱r cɛ go̱r ŋi̱i̱c nɛ ko̱r kamdan kɛ ja̱ŋ cɛ go̱r kɛ tactic mi di̱i̱t kamdan kɛ ja̱ŋ. Jɛ no̱o̱ŋ kɛn tɛ̈ yaar. Ŋa̱cnɛ jɛ wä bɛ kɔn bä jɛ no̱o̱ŋ kɛ piny banɛ kɛ thɔ̱r ɛn a wä thi̱n gua̱a̱ wä na thi̱n kɛ ja̱ŋ ɔ ba kul nɛnɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nɛnɛ. Cär mi ca lar kɛ nɛ wal ko̱r gaak kɔn gaak kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ko̱r ciɛ ko̱r tribe. Gaak kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ ko̱r ciɛ ko̱r tribe kɔn tɛ gaak nɛ jɛ ciɛ gaak wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ca kam raar ca gɔ̱a̱n ɛ bɔɔn ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ tribe war. Ca gɔ̱r nɛnɛ ɛ tribe war. Ca gɔ̱r nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nyieny ni thu, nyieny ni gabail ni nyieny ni thu duelä. Ca gɔ̱r nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nyieny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cia wä ga̱a̱. Ci tha̱a̱ŋkun ben kä wa̱i̱da bä ga̱a̱ kiri ko̱r ɛmɔ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä nyieny ni kɛnɛ kumɛ jɛn ci na ɣɔɔ nyieny nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kumɛ kä bi nɛ gɛt. Mi cia rɔ lun yɛn nuɔ̱ɔ̱rä cia rɔ bɛ gɔany ni kä ruɔ̱dun. Ɛn wee cia lar yɛ nyieny yɛn ɛ kumɛ, ɛ kuɛ nyieny kɛ kumɛ. Mi cia lɛ cɔl ɛn ja̱ŋ ɛ kumɛ. Kuɔn ja̱ŋ mi cia wä cɔl ɛ ji̱n ɛ kumɛ. That mean a ji̱n i̱ ci rɔ kɔak kä ruadu. Ci rɔ gɔany kä ruadu. Kuɔ ja̱ŋ col i̱ jɛ kumɛ. Ku raan mi käm yɛ buɔ̱m bɛ naŋ. Raan mi käm yɛ buɔ̱m ɛ ji̱n bɛ naŋ. Mi yuuth ɛ ji̱ bɛ yuuth. Go̱o̱rä kɔn ɛ wä ba kɔn yuuth. Ciɛ mɛ yakä muc kɛ yio̱w dee pa̱nyɛ wiaa ka di̱th ca gat wee mɛ a muc kɛ yio̱w wër ka di̱th wä kɔ dhɔɔlɛ. Duŋ mɛ yɛ jiɛn kɛ yio̱w kɛ wä nyuur ka di̱th nyin kɛ wä tuɔm nä määth. Cɛ wä ka dhɔl jɛ. Dee bi jiɔŋ ki dhɔl no̱o̱ŋɔ. No, yio̱w kɛ cam. Ba di nyɔ jään ŋa bi yio̱w kɛ wä nyɔ tuɔm. Täŋ kɛ yio̱w South Sudan. Ba rɔ jään naŋ yio̱w ti bɛ nyin kɛ wä nyɔ tuɔm. Ti ŋu kɛ wä nɛ wi̱i̱ gan muɔr wä go̱r bi kɛ wä nä. Lakin kɛ wä kɔn nuɔr lɔ jaan dak ɛ. Bi pun nɛ wi̱i̱ na wä go̱r ɛ puc bi na kul nä ba ikul nyɔ wi̱i̱ nɔ ti ba nyɔ käm ji̱. Nɛ gat wee mi wee thuɔk mi lɛrɛ. Mi ci kɔn cɔl alɛ kɛ thuɔk mi lɛrɛ cɛ ti kɔn cɔl alɛ pany. Jaa ni kɔn cɔl alɛ. Cɛ thuɔk mi lɛrɛ akun na ya yuɔrɛ idiɛl pam. Te pany mi ciɛ jiɛ rɛ pany. Diɛ ciɛ rɛ dɔŋ ni nɛ buɔth. Kɛ dɔŋ la but ɛ buɔth kɔn cɔl alɛ. Kä nyɛ ci jiɛ Nasir waŋ. Ca muk yio̱w nan waŋ jiɛ Nasir. Ca muk yio̱w. Nä jiɛ Nasir cɛ kun nä jiɛ Nasir cɛ ŋu jiɛ thin. Cɛ ŋu jiɛ thi̱n. Cɛ kɛ kɛl. Dhir lär nɛ i̱ nyi ŋuan kä ga̱ra kɔn ti ŋuan ti ci wanɛ wal kä thil mi ca jiɛ kɛn. Kä ca cɛ rɛ mär kumɛ, cɛ rɛ mär kumɛ kä thil mi bɛ wä jiɛ. La wä dhal ni mi ma yɛ piu. Gat jiath dɛŋ ka nikä. Na gat jiath dɛŋ wiaa go̱o̱rä kɛ rɛ jup bia kä wä nin. Gat ro̱o̱ gat kuɔth ni ka ni ca cuɔl ɛm cɔl cɔl ni ni ben wä jiɔ ca mɛ minister. Jɛ ɛn tɛ pɛn gat ro̱o̱ gat kuɔth. Ca cuɔl ɛm liɛŋ cual kɛ jɛ. Lo̱r gat kuɔth ni ëë cɛ wä rɛc ca cɔl a minister a nyɔ wec kɛ jɛ ca lo̱r gat kuɔth cia nyɔ liɛŋ lo̱r gat kuɔth. I̱ cual kɛ jɛ. Lo̱r gat kuɔth cia mi liɛŋ cual kɛ jɛ. Taban Dɛŋ mi kap kɛn jɛ thi̱n bä kui̱ni kɛ jɛn December bä ruac kä ŋa̱ diaal kɛ jɛn December ɛmɛ. Ŋa̱ diaal kulu bä nyin kiɛ la̱t. Ŋa̱ diaal kulu bä nyin kiɛ la̱t. Thil ram bä päl kä kɛ. Taban Dɛŋ mi kap kɛn jɛ thi̱n tɛmɛ cɛ la̱t. Ɛn ɣöö walɛ mɛ bi ɣɔɔ tekɛ mɛc kɛlɛ bi gar bi Riek Machar tekɛ mɛc kɛlɛ bɛ te Taban Dɛŋ. Jɛ la̱t yɛ walɛ mɛ. Kɛn kɔn nuɔrä kɛn group dɛ. Plan ti kɔn diaal kɔ lat kɛ jam kɛ plan Taban Dɛŋ. Ɛn ɣöö nuɔrä bakɛ destroy di nɛ wä ba na kɔ bɛ kɛ Taban Dɛŋ. Cɛ te wi̱cdɛ ni jam mi dan. Nɛ wä nuɔrä kɛ kua kɛ nɛ kua kɛ nɛ kua ŋa nɛ kua ŋa bɛ kɛ Taban Dɛŋ. Ko Taban Dɛŋ ɛ businessman mɛ ŋa̱c kɛ jɛ SPLA kɛ ŋa̱c jɛ mɛ nuɔrä ɛ jɛ lap. Ŋäc ɛ ko nath. Ti kɔn nɛn nyuɔn ri nuɔrä Taban Dɛŋ. Mëë li̱w ni wal Taban Dɛŋ kɔn thi mɛ ikɛlɛ thi jaŋ mi dɛ kɔn yɔ lo̱ŋ bɛ kɔn kɔ. Lakin Taban Dɛŋ pɛl diaal thop kɛ jaŋ. Pɛl nuɔrä ti yɛ pi̱th kɛl kɛ nuɔrä thop kɛ jaŋ Taban Dɛŋ. Taban Dɛŋ tɛkɛ bi wuɔr, tɛkɛ wuɔr mi di̱i̱t mi lɛrɛ mi kuɛ nuɔr destroy kɛ jɛ ram mi ku nuɔr destroy mi liɛŋ ram mi ku nuɔr destroy. Ɛ Taban Dɛŋ ga̱y. Cuɔrɛ bot tut kɛ a ɣöö cuɔrɛ bot ba la rɛk kɛn diaal. Cuɔrɛ bot tut kɛ a ɣöö kuɛ nuɔr destroy. Cuɔrɛ bot ɛ wut i̱ cɔal ɛ ŋuɛn mɔ tut kɛ nuɔr destroy. Cuɔrɛ bot ɛ wut i̱ cɔal ɛ ŋa ram mi wun a destroy ɛ Taban Dɛŋ ga̱y. Ram ɛ ci nyin a i̱ wä diaal plan nuɔrɛ diaal plan nuɔrɛ kɔn te wi̱i̱ nuɔrɛ kɛ diaal jɛ kɛ naŋ cɛ kɛ kam jaŋ. Ɛ Taban Dɛŋ ga̱y. Nɛ walɛ mɛ gɔ̱r yɛ piny. Mä ji̱n mɛɛn mä ji̱n cɛ thuɔ̱k gɔ̱r yɛ piny bi nyuur rual biɛ jɛ Taban Dɛŋ ga̱y jɛ ram mi nan. Ɛ ŋa nuɔrɛ ŋar ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ni kɔn diaal tekä Jubɛ. Ci jaŋ cɛ kɛ guic cɛ kɛ tekɛ plan. Kap kɛ jɛ kɛ bay president kɛ ɣöö tɛ plan ti kɔn kuɛ mun wä destroy. A jɛn Taban Dɛŋ ga̱y. Maria, ci ŋä jiɔ cɔl Maria B Stephen, ci cɔl is adding. Ci request ci lo. Mɛ ji̱n bi cɔl walɛ kɔ. Kɛ mɛ jɛn kä ci nyɔk, kä ci nyɔk jɛ kä request ci lo, okay. Ŋäni bi cɔl walɛ mɛ wathɔ. Kɛ ci jɛ kä request kärɛ wä. Maria. Jɛn bi cɔl walɛ mɛ wathɔ. Ɛ jɛn nɔnɔ. So kä mi go̱r 15 minute wër gua̱a̱ nan te ni da̱rä wä ti kɔn mi go̱r 15 minute ilat tɔ. Wër gua̱a̱ nan te ni da̱rä wä ti kɔn te piny kä telephone dun ni icon ni da̱rä ram kɛl te kä box, ram kɛl te nhial nɛnɛ, and then biɛ click, biɛ nyuɔ̱th ŋä wä ni mɛ Maria. Go di ruac kɛ bad language. Oh, that's fine. Mɛ tɛk kɛ bad language. Mi kuën yɛn ŋä kɛ kuën nuɔr di ilɛ bi liŋ anuɔrä. Okay, kɛ ru rial kɛ ni walɛ bi ni da̱rä wä ti kɔn te dirɛ. Biɛ rial kɛ and then bi nuɔrɛ. Mɛ gak gi ŋä kɛ gak kɛ nuɔrä. Biɛ lɛ bɛ lat. Mi nan dee lar yɛ jɛ nɔnɔ. Taban Dɛŋ ga̱y. Jɛ ram mi nan. In kun nuɔrä kuɛ kɛ destroy kä South Sudan. Go a planner. La lo lat ni ciaŋ ko bɛ ku lat kɛ nyin December mɛ. A planner. A jɛn planner nan juɔth kɛ jaŋ. Ram planner nan juɔth kɛ jaŋ ba wä thi̱n nɛ ba kɛ lɛl di ji̱ Nasir, ba kɛ lɛl di ji̱ Pangak, ba na lɛl, ba na wut, Bol Mel, Bol Mel ji̱ ti ar no, planner Taban. Ne wä ba na bok a tayara nöŋ a tayara nuɔrä ba bok a tayara nuɔrä tayara kɛn gɔaa ni jɛ Taban Dɛŋ ga̱y. Cuɔr a but ɛ bɛ kä Bol Mel, ɛ bɛ kä ŋa, bɛ kä Salva Kiir, bɛ ŋa, no, no, no. Bɛ kä Taban Deng Gai. Ji̱ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Secretly, cɛ go̱r kɛ secret, cɛ go̱r kɛ sugar coating. Ɛ wä ba na bo̱o̱ŋ walɛ mɛ. Ba na bo̱o̱ŋ walɛ mɛ. Kä ba Dul Wal Pangak ba bo̱, bɛ kä Taban Deng Gai kɛn group dɛ. Ɛ group Taban Deng Gai. Bɛ kä Taban Deng Gai. Ɛn wä ba na bo̱, mänɛ ba Bul wä bo̱, mänɛ wä ba wut in cɔalɛ Tut Ka Wuc, mänɛ wä ba wut in cɔalɛ Ŋuɛn Mɛntuil Wuc, mänɛ wä ba ŋa Wuc, ɛ Taban Deng Gai. Mänɛ wä ba ŋa nök, ɛ Taban Deng Gai. Taban Deng Gai la wä ja̱a̱ŋ kä jɛ bi ja̱a̱ŋ nyuur jɛ kɛɛl ba jiö Taban, ba kɛ lɛlɛ di nɛ iti. Bɛ wä lialɛ mɛ, lialɛ mɛ, lialɛ mɛ ko Nuɔr, nhɔw mɛ Nuɔr, low mɛ Nuɔr, nhɔw mɛ Nuɔr, low mɛ ko jɛn, ɛ jɛ ram nan planner. Planner cɛ Kiir. Planner cɛ ŋa, planner Taban Deng Gai low Nuɔrä. Taban Deng Gai a jɛn planner. Mi kui̱ jɛ nɛ wän bɛ lar yɛn walɛ. Kɛnɛ group dɛ ko tɛ group tɛ ni la wäkɛ jɛ kɛ wäär, ni la wäkɛ jɛ kɛ thiaŋ. Mi buth jiɛ thɔ Taban Deng Gai ni kɔ la kual kɛ rɔ thi̱n. Ɛ kɛnɛ ni kɔn te plan kɔn ba Taban ji̱ diɛn ɛmɛ lɛl, diɛn ɛmɛ lɛl, diɛn ɛmɛ lɛl. Bɛ rɔ nyɔ riŋ, bɛ riŋ kä kuɔr jiɛn ca win Taban. Mi wee te degree ni ti wi̱c jɔyɛn walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlɛ mɛ ca wi̱c ci use dɛ thuɔ ca rat diɛ nyɔ jek mɛ ba use. Ya bɛ la dollar mɛ kɛ tham, ya bɛ la dollar, ya bɛ la gar puɔy ni kun, ya bɛ la gar wus ba nyɔ kɛ yu ba ram ya bɛ la wur in cɔalɛ lambos. Mi wa guin wun ni ɛ ba plan ɛ ba nyɔk kɛ go̱r. Mɛ ci plan Taban cikɛ thuɔ̱k kɛ ba raan nyɔk go̱r kä ŋuan ni Nuɔrä ti ba use ba go̱r wun ni ba wi̱cɛ nyɔk kɛ yuɔth ciɛ wi̱c Taban ba Taban ba wuc. Tɛ thin wut Taban de la wec kɛ lakin la wa jiɛ ka plan kan jiɛ ram la moc kɛ plan ciɛ Taban kan jiɛ kɛn jaŋ. Ram mi kua use mi kun wä destroy ciɛ Taban kan jiɛ kɛn jaŋ. Mi wa wä jiɛ ba Taban yɔrar liɛŋ ŋä gɔaa. Dee degree tuɔɔŋ walɛ mɛ, dee degree tuɔɔŋ run, degree dee tuɔɔŋ muɔlä, dee tuɔɔŋ next month. Ɛ ram mi bi nɛn ca nööŋɔ, ɛ ram mi leny Taban kɛ dangerous. Nuɔrɛ bi liŋ ca nyɔk kɛ nööŋ, ca kueŋ wi̱c nhiam mi nɔ leny Taban kɛ dangerous. A cäŋ guiy yɛ thilɛ ŋu. Cäŋ guiy yɛ rɛ dɔaar tɛkɛ plan ti dee muɔn wä destroy. Nɛ wä ba lɔ wä ba kä daadi. Nɛ wä nɛ ji̱n yɛn mi go̱rä bia gɔɔ jiɔ mi kui̱ lueth wä kui̱ni kɛ nyɛ Nuɔrä. Kɛn dial Taban Deng Gai. Jiɔ bur lɛl mɛnɛ kɛn dial Taban Deng Gai. So bä pɛn wä nɔ bɛ jiɔ yɛn wä dial kɔn i̱ cia ben. Mi ci bä let news kɔn tëë kɔn wä ko̱r. Bä kɛ lɛl briefing brief. Ni wä nɛ ko̱r nan te kɛ na te kä ji̱ käny wɛ gɔaa ko̱r Nasir thɔŋ mi kä gaŋ dɔr Kiir wɛ gɔaa. We are winners. Bɛl nyɔn kɛ lɛr ya again bɛ nyɔ repeat. Ko̱r mi te kɔn thɔŋ mi, we are a winner. So wanɛ gɔw. Thilɛ mi jiɛ mi te ko̱r thɔŋ mi. A jɛn ko̱r wanɛ gɔw cɛ bok a puc. But thilɛ ŋu dial jɛ kä kɛn ŋuanɛ. Number two tekɛ wut mi cɔal a Gatwec TER. Nɔnɔ ca jakɛ yow, ca kam yow dollar, ca kam yow ni kä Jubɛ. Ɛn wä bɛ garɛ bɛ kɛ wä go̱r. Wut in cɔal ɛ Luak Thok Cuɔ Lua ram kɛl kä target ni ti kɔn ba wä go̱r ti dee lär kä duɔ̱ɔ̱r, dee bar dee jur kɛ dee wut bärä dee jur kɛ dee raan jur. Mɛ dee thok Luak Thok Cuɔ Lua dee go̱r. And then dee wut mi cɔal ɛ Henderson, Henderson Cuɔl James dee go̱r dee hand down. And then dee wut mi cɔal ɛ Nhial Gatwec dee go̱r dee hand down. And then dee wut mi cɔal ɛ Lar Jɔr Yang Pidor dee go̱r ɛ kɛn. And then dee wut mi cɔal ɛ Cu Diɛɛr JJ dee go̱r ɛ kɛn. And then kɛ wut mi cɔal ɛ Charlim Can Lony. Nɛ tɔk ni ya kueŋ kä target ji̱ Jubɛ ti go̱r kɛ wä kä gaŋ dɔr Kiir ti dee wä target. Dhɔl tɔk dhɔl ya naŋ go̱r kɛ dee kä target. Ɛ wut in cɔal ɛ Gatwec TER. Ɛ garɛ mɔ jɛn ɛ kä Addis, tɛk yow ti nyin ŋuan ti jäl kɛ jɛ kä Addis. Jɛn ɛ kä Addis kɛ nyin rɛ juɔk amɛ kualɛ kui̱ mɛ jiɛn ɛ wä Gambɛl ni ko jɛn go̱r dee wä Gambɛl ɛ. Dee ra nyuak ni kulɛ wä kɔ da kɛn ni kɔn cɔal a nyuak ni kɛ wä kɔ ko dee garɛ tɔ dee kɛ kulɛ wä go̱r. The good news ɔ gar ca liŋ kɛn diɛw jɛ before. Ca liŋ kɛn news diɛw jɛ walɛ mɛ kɛ dɔŋ ca liŋ kɛn pan kɛ Kaŋ Makani. Ala hedian Kaŋ Makani dee go̱r lazim dee hand down mi ca lɛlɛ kɛn nɔnɔ. So nɛ tɔ ca kä go̱r kä Gaŋ Dɔr Kiir ko dee kä ŋal hand down nɛ kɛn wuri cɔal Kaŋ, wuri cɔal Dollar kɛn group dɛ mɛ te Gatwech TER bia ku ŋa̱c yɛn Ji̱käny. I just, I don't have no good pronunciation in that name. Ti bɛ ci biaŋ pälä kɛ nim ca kulɛ kui̱n ŋa̱ raan kɛ telephone wä lun ni ciöt lun ni ŋu. Dɔŋ dee ji̱ kui̱ kɛ lat ni jiɛk dee lar kɛ ku accent ni kɛ go̱o̱l. Dɔŋ dee guic kɛ guic dee diɛn. Cɛ tɛr kɛ duŋ ɛ tɛr dee ku ŋa̱c, but it's look tɛk pronunciation bum kä Ji̱käny dɔŋ ba pronunciation ba ŋa̱c. Ɛ gar ɛ Ji̱käny. So jɛn dee lar yɛn wɛ̈n nɔ kɛn ben raar third yɛn ɛ December 15. Ɛ kɛn ti kɔn ti cɛ ruac thin ban lɛ jiɛ kɛ ti Kuɔth.